Alright. Silakan. Okey, so Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sempat datang on a short notice. Tapi sesi malam ni lebih kepada town hall untuk bertanya-tanya soalan bagi mereka yang berminat. Sebab tahun ni kita adalah pertama kali menganjurkan Robonio secara online. Bagi mereka yang sudah pernah ikut tahun-tahun sebelumnya tu, memang dah tahulah cara Robonio. Tapi bagi mereka yang baru, so this is the first time kita buat ini secara online lah. Okay, so Robonio pun kita terpaksa adapt dengan situasi semasa. Okay, so saya pun tak nak tidak mau panjang lebar sangat, jadi saya akan skip banyak slide ni sebenarnya. So seperti biasa tahun yang sudah tahun ini kami daripada Persatuan Pengatur Pembinaan ICT Sabah ataupun lebih dikenali sebagai Kinabalu Kodes menganjurkan lagi sebuah pertandingan Robonio ni. Kita akan anjurkan lagi, tetapi 100% online. Okey, jadi kali ini kita seperti biasa dengan rakan-rakan Kinabalu Kodes yang lain seperti yang kerajaan negeri melalui Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri Sabah, Politeknik Kota Kinabalu, College Community Papar, dan juga Sabah Creative Economic and Innovation Center. Okey, so itu yang paling nampak logo lah. Okey. Objektif macam biasalah, kita nak memperkembangkan budaya dan juga kita nak memperkembangkan bidang IR 4.0 ni. Okey, dan juga untuk mengenal pasti bakat-bakat baru yang ada dalam bidang ni lah. Okey. So secara ringkasnya dari segi sejarah, kita bermula pada 2014 all the way sampai 2019. Tetapi pada tahun lepas kita tidak berjaya untuk menganjurkan Robonio. Terputuslah sekejap sebab memang keadaan masa itulah dengan COVID-nya, dengan PKP-nya dan macam-macam lah. Jadi pada tahun ni kita kembali. Okey, sedikit demografik lah. Over the years up to 2018 kita telah nampak sebanyak peningkatan lah daripada peserta demografik antara pelajar antara perempuan dan lelaki dan juga by institution lah. Memang ada kenaikan lah. Diharapkan tahun ni kita boleh dapat lebih ramai peserta sebab tahun ni kita buat online. Right. Okey, jadi fokus utama kami adalah lebih kepada negeri Sabah lah secara khusus, tapi secara amnya kita akan buka juga beberapa pertandingan kita ni kepada rakan-rakan di seluruh Malaysia lah. Okey, jadi okeylah, untuk tahun ni kita ada 9 kategori ya. 9 pertandingan di dalam Robonio, 9 pertandingan ni. Di mana setiap pertandingan ni adalah untuk akan menguji dan mencabar. Okay? Cabaran-cabaran yang ada dia adalah untuk peserta yang menyertai Robonio ini akan terpaksa melalui cabaran-cabaran secara online untuk menang dia punya pertandingan ni. Okey, jadi kita ada tahun ni kita ada Internet of Things Challenge. Kita ada juga Riro Micro. Kita gunakan Riro Micro. Setiap satu tu kita ada kod dia, RBN IoT, RBN Riro, RBN Code, pertandingan programming. Okay, programming secara sepenuhnya, sorry saya terulang sana. Kita ada RBN PCB Maker, iaitu kita akan buat design PCB, printed circuit board. Kita ada itu pertandingan lah tahun ni untuk design secara online dan pitch. Lepas tu kita ada juga drone. Dalam tahun ni kita ada 3 drone kategori, semua secara online. Okay, nanti saya akan pass dengan rakan-rakan lain lah yang handle setiap kategori ni. Dan juga seperti biasa, memang orang bilang memang dari 2014 lagi kita dah anjurkan ialah line tracing ataupun kita panggil RBN Tracer. Jadi kita total semua ada 9 challenge lah, 9 challenge. Okay, so saya akan skip dan terus pergi ke challenge-challenge utama. Yang pertama sekali adalah pertandingan IoT, RBN IoT. Jadi tahun ni kita akan gunakan IoT ni Internet of Things. So Internet of Things ni kita akan buka kepada sekolah,
peringkat tertiary dan juga universiti. Jadi kita tak ada kategori, maksudnya dalam kategori ini semua bertanding. Semua bertanding, sama ada you dari sekolah ke, sekolah rendah ke, tak peduli. Kalau ada idea dan solution, boleh boleh join. Alright. Okay, jadi mandatory untuk apakah komponen utama untuk RBN IoT? IoT ni adalah gunakan Raspberry Pi. Itu wajib lah. Memang kita nak semua gunakan Raspberry Pi. Dan dari segi apakah version Raspberry Pi itu terpulang, boleh pakai Raspberry 4, Raspberry Pi 3, Raspberry Pi yang Zero pun boleh juga. Dan tahun ni kita nak lihat lebih ramai orang mahir dalam computer vision. Jadi kita akan mandatorikan setiap projek itu untuk disubmit kepada pertandingan Robonio RBN IoT ini menggunakan Pi camera. Okey, jadi dalam Pi camera itu adalah salah satu dia punya mandatory. Dari segi coding, sebab apa pertandingan juga adalah coding. Dari segi pertandingan coding, anda boleh memilih nak gunakan Python ataupun Node-RED ataupun Java dan sebagainya lah. Kalau ataupun block code tu yang gunakan block code pun tak ada masalah. Janji solve the problem, solve any problem. Kita akan berikan tema dan peserta tim sama ada sekolah, universiti ataupun perkumpulan akan buat solution tersebut. Jadi tahun ni memenangkan semuanya online. Kita akan minta kerjasama setiap tim yang nak join untuk upload video ke YouTube, submit untuk juri-juri menilai. Okay, itu peringkat awal lah. Dan peringkat akhir nanti bila yang the best tu kita akan buat maybe a live session dengan juri di mana di peringkat akhir nanti idea yang anda bawa tu haruslah di pitch di depan panel juri. Okay, panel juri ni adalah dari industri lah. Alright, so kita akan ada satu sesi nanti untuk ni lah bagi mereka yang join RBN kategori. Dari segi equipment pula, kita ada budget dan telah menyediakan 20 kit lengkap mengandungi Raspberry Pi 4, power supply, HDMI cable, sense head. Kita akan berikan sense head sebagai sensor bagi mereka yang guna micro SD dan juga sedikit sensor lah. Okay, ada sedikit electronic sensor. Tapi ini kita cuma buka kepada 20 buah sekolah dan juga kita akan tengok kalau diperlukan kita akan berikan sedikit kepada sekolah dan juga berikan sedikit kepada institusi-institusi yang terlibat lah. Tetapi unfortunately ini kita tak offer dengan seluruh Malaysia, kita cuma offer dengan negeri Sabah. Okay, so 20 equipment. Jadi bila kita buka nanti borang, kita akan tengok mana-mana sekolah yang memerlukan, mana-mana tim, kumpulan daripada sekolah ataupun mungkin politeknik ataupun tertiary education ataupun universiti yang memerlukan equipment, kita akan seed equipment lah. Tapi seed equipment ni bukannya datang free sahaja, wajib ikut semua workshop yang kita anjurkan lah. Sebab ideanya ialah Robonio bukan setakat pertandingan, tapi kita nak ada transfer of technology. Okay, kita nak berikan transfer of technology ni kepada rakyat lah. Okay, jadi sekiranya anda dah dapat tu, jangan lupa untuk join all the activities di bawah Robonio. Pertandingan pula, walaupun begitu, kita akan buka juga pertandingan ni kepada mereka yang mampu dan mereka yang dah ada equipment. Mereka yang dah ada equipment yang di sini, mereka boleh join workshop, boleh join juga pertandingan. So dia tak semestinya terbuka kepada 20 tim ni saja, tetapi terbuka juga kepada pihak-pihak lain yang memang nak mampulah dan memang mungkin ada equipment sudah ada equipment dan ada solution yang mereka nak bawa ke pertandingan ini. So ini adalah RBN IoT. Kedua, kita juga akan menganjurkan satu kategori RBN Rero menggunakan Rero Micro. Saya percaya banyak dah sekolah di Sabah yang memang dah ada. Okey, jadi RBN Rero ni adalah menggunakan challenge Rero Micro. Apa challenge itu kita akan announce nanti. Okey, so kita ada coding dan juga puzzle dan mungkin track yang perlu dibinakan. Tapi track oleh kerana bina sendiri ini kita akan gunakan benda-benda terbuang lah, contohnya tin cola,
tim Pepsi and whatsoever untuk apa ni untuk buat solve certain puzzles lah. Jadi format dia ialah sorry, saya rasa ni slide tu. So Rero ni mana-mana kumpulan yang ikut pertandingan Rero ni kena buat video dia, video bina dia punya track dan juga upload ke YouTube lah nanti. Berikan link kepada juri supaya kita boleh tengok. So ada timer semua. Equipment pula kita pun ada ready juga. Kita pun dah ada budget untuk 20 buah sekolah. So ini kita buka kepada pihak sekolah, kategori sekolah saja, sekolah rendah, sekolah menengah. Dihimpunkan satu kategori ya. Jadi sekolah rendah akan bertanding dengan sekolah menengah. Kita tak ada, kita bukan macam Rero Challenge yang national punya. Kita adalah Robonio. Jadi walaupun anda ada just satu, kalau anda boleh, walaupun sekolah rendah ada just satu, tapi kalau pandai gunakan Rero, Micro dan boleh soft, mungkin boleh menang. Okay? Tak semestinya tingkatan 5 saja. Okay, so kita akan berikan juga 20 equipment lagi, 20 Rero Micro ni, tapi untuk khas untuk Sabah School sahaja. Okay, saya akan terangkan beberapa kategori lagi, tetapi lepas sesi saya ni, saya akan pass dengan rakan saya Jul atau dengan Nazmi untuk explain further lah kalau ada apa-apa soalan lagi ya. So kita juga akan introduce satu kategori lagi iaitu RBN Drone. Yang akan dikendalikan oleh rakan saya Nazmi. Okay, virtual drone challenge so dia akan gunakan simulator. Ini open kepada school, tertiary, universiti dan juga open lah secara open kategori. Orang dewasa pun boleh ikut kan Nazmi. Nanti Nazmi akan explain further. Okay, Nazmi akan explain. Dia ada di spek, spesifikasi dia perlu menggunakan, at least perlu menggunakan controller yang ni lah. Tapi semuanya berjalan secara virtual, jadi tak adalah susah. Kalau dari segi apa dia punya challenge tu lebih kepada time attack dan adalah pusingan-pusingan dia nanti. Bila kita dah buka nanti Nazmi akan explain lebih panjang lebar. Malam ni kita cuma look at the big picture. Kita ada juga akan seed. Seed artinya kita akan berikan kepada 30 Sabah pilot. Ini khas untuk Sabah lah. Okey, 30. Kita ada dalam bajet kita ada 30. Correct kan Nazmi? Correct kan? Begitu sajalah. Okey. If you just thumbs up, okay. So 30 ni memang funded by state government daripada Kementerian Sains dan Teknologi dan kita dah ready untuk, kita akan hantar lah, orang bilang lepas dah dapat ni kami akan package dia dan shipment kepada mereka yang terpilih. Okay, sebab apa kita nak lebih ramai bakat baru masuk ke dalam bidang drone ini. Jadi RBN drone ni sangat menarik. Kita itulah beta FPV light radio tu kita akan berikan dan simulation. Jadi ini memang mereka yang dapat nanti tu wajib ikut workshop. Wajib ikut dengan cakap Nazmi ketua juri kalau dia panggil untuk apa, sebab apa anda dah dapat semua equipment ni secara murah, secara free bagi yang 30 ni. Dan kita juga akan buka bagi mereka yang tak dapat ini tapi mereka mungkin ada equipment kita open juga for competition, or boleh join the competition lah. Artinya boleh datang dengan sebab kita akan gunakan velocidrone.com ni. Alright, kita akan nanti Nazmi you explain further lah kalau saya silap. Saya akan explain further. Ya. Okay. So dia adalah drone challenge. Buat ulung kali kita buat dalam, I think kita buat dalam Malaysia lah mungkin yang ulung kalinya. So kita nak start dengan negeri Sabah. Kita fokus dengan negeri Sabah tapi kita akan mungkin buka dengan negeri lain juga. We see how. Kita tengok dulu nanti. And then kita ada juga RBN Steam Edu Drone. Okay, ini adalah programming challenge khas untuk sekolah. Ini sekolah menggunakan DJI Tello. Okay, dan coding, dia melibatkan coding dan mana-mana tim yang mana-mana yang nak join ni kena bina mereka track mereka sendirilah di rumah ke, di sekolah ke, macam mana, dan uploadkan video challenge tersebutlah bersama dengan timer. Seperti biasa kita ada 20 unit DJI Tello yang kita akan seed, artinya kita akan berikan kepada sekolah-sekolah yang terpilih, tim-tim yang terpilih daripada sekolah. So ini khas untuk sekolah sajalah. Okey, sekolah saja. Jadi hopefully ada cikgu-cikgu di sini boleh lanjutkan kepada rakan-rakan yang lain yang berminat lah. Okey, so DJI Tello ni kita akan gunakan satu software dipanggil Drone Blocks, free untuk download di Play Store dengan App Store untuk sebagai kawalan lah. Jadi kita nak kamu belajar coding juga. Jadi nanti ada coding blocks lah yang akan belajar. Okay, coding dia lebih kurang macam kalau biasa buat
Scratch, buat apa Rero Micro tu dia pakai block code lah. Okey, jadi anda terpaksa sebagai teams yang ikut ni daripada pihak sekolah harus membina itu track lah di rumah lah dan ambil video dan kita akan tengok macam mana nanti. And then okay, yang ni saya tak ada gambar. Ini adalah Pro, okay, RBN Drone Pro. Ini adalah kategori di mana berentap mereka yang pro lah, mereka yang sudah pro dan ada challenge dia, ada time attack, ada macam-macam lah dalam dia. Ini lebih kepada yang expert. Okay, so ini untuk orang expert, mereka boleh join yang kategori ni ya, kategori RBN Drone Pro. So ini tak ada equipment yang akan sit, ini khas untuk mereka yang memang dah dalam bidang drone ni, memang dah lama apa orang bilang sudah lama terkurung di rumah. Sudah lama PKP, PKPD and so on. So boleh join RBN Drone Pro. So kita akan host pertandingan ni secara virtual. Everything is online. Ada spek yang harus diikutlah apa dimension dia tu. Okay. So ini pun I think dia, nanti Nazmi akan lebih lanjut. Okey, seperti tahun-tahun yang sudah, kita juga akan ada RBN Tracer ataupun online line tracing challenge. Seperti yang sekarang ni saya rasa RBTX tengah berlangsung lebih kurang juga. Jadi dari 2014 kita memang dah ada pertandingan ni. Ini Encik Jul akan explain further lah dia punya sesi ni. Okey, so ini pun online juga dari rumah. Jadi DIY track tu kena buat di rumah ikut spek yang diberikan oleh penganjur. Okey. Seat equipment, okay, 20 kepada 20 tim. Sorry, saya sebut schools tapi dia melibatkan teams lah. Okay, tim yang institusi pun mungkin dapat. Jadi kita akan bagi kepada 20 tim di Sabah, termasuk sekolah, universiti ataupun yang terpilih. Okay, kita akan tengok kriteria. Ada kriteria untuk memilih lah untuk mendapatkan microbot tracer kit. Tapi microbot tracer kit ni nanti Cik Jol akan explain further lepas ni. Ni saya bagi sekali imbas saja. And then kita ada juga RBN Tracer Pro. Ini yang Pro punya level. Ini open kepada seperti RBN Tracer tadi, walaupun anda tak dapat kit tersebut, tapi kalau anda ada microbot ataupun ada line tracer mengikut spesifikasi itu, mengikut spesifikasi yang akan dikeluarkan nanti, boleh juga join. Okay? Join. Penyertaan memang boleh join. So yang ni Tracer Pro is a pro level. Track dia lebih mencabar dan kami ada cuma sediakan 10 kit saja untuk sebagai seat equipment subsidi. Okey, sebagai subsidi kepada 10 tim only di Sabah. Okey, di Sabah only. Dan ini akan terbuka, I think satu Malaysia boleh join. Nanti Encik Jul akan explain further lah dia punya format. Okey, tahun ini pertama kalinya kita akan juga buat yang kategori seterusnya adalah PCB Maker. Okey, so ini pertandingan wajib ikut workshop. Ini kita ada pertandingan untuk mereka dan mendesain untuk desain PCB anda sendiri. Okey, schematic. So you have to learn. Anda haruslah belajar untuk buat schematic ni. Okey, buat schematic dan anda akan submit penyertaan ini berdasarkan skematik, berdasarkan nanti dia akan keluarkan apa pertandingan dia lah, dia punya challenge tu. So sama ada upload ke YouTube ataupun skematik tu akan anda submit lah kepada penganjur sebagai inilah juri. Dan in fact mungkin ada satu sesi nanti bila ada mana-mana tim yang terpilih, mungkin 10 atau 20 tim yang terpilih, kita akan ada satu sesi dengan juri di mana juri tu profesional. Kita akan bawa juri profesional. Encik Jul akan explain further untuk anda pitch idea anda ni kenapa design lah lebih pada question answer. So ini buat, saya rasa ini buat julung kali kita adakan sebab kita mau meramaikan lagi orang yang bukan sekadar boleh beli barang daripada China tapi boleh juga design in Sabah. Especially in Sabah lah. Kita nak orang yang boleh design PCB dan hantar ke China. Jadi kita nak mewujudkan community ataupun society kita yang bukan setakat pembeli tetapi juga pembuat. Okey, jadi ini julung kali diadakan. So workshop ni wajib ikut. Jadi dari segi equipment kita akan berikan PCB kit sebanyak 20 unit yang terpilih. Tetapi bagi mereka yang mampu dan nak join, tak ada masalah, anda boleh beli kit tersebut sendiri ataupun nanti Cik Jul akan explain lah pada dia punya tu.
Okay, next will be RBN Code yang akan dikendalikan oleh rakan saya Arthur. Arthur ada video di belakang dia tu. Sudah ada simulation robot battle. Jadi ini adalah online programming robot battle menggunakan API dan menggunakan coding JavaScript atau Python atau apa-apalah yang anda boleh janji anda boleh boleh gunakan API dengan SDK nanti. Kita ada API yang akan dibuka, online API, Application Programming Interface, dan juga SDK, Software Development Kit. Jadi tinggal call itu library, belajar cara menggunakan library yang disediakan. Nanti Encik Atta akan explain further lah lepas bila nanti kita dah host ni. So semuanya online, kita akan up kita punya server. Peserta ini open, I think ramai-ramai pun boleh. Sebab apa dia virtual, jadi anda boleh submit sebanyak mungkin. Mungkin satu peserta boleh buat robot dan macam-macam programming style lah. Okay. Kalau nak pakai machine learning pun boleh. Kalau nak pakai if else yang beribu-ribu pun boleh. Sebab apa? Dia adalah setiap robot tu akan label dan juga robot tu akan mana yang higher score lah dalam masa. Kita akan berikan jarak masa lah. Bukannya kita akan berikan jarak masa dan bila dah ada cut off point tu kita akan kira markah. So ini adalah ongoing Dia tak bukannya 2-3 hari punya proses dan kita akan buka arena tu sampai apalah. So sampai ke peringkat akhir lah. Nanti Encik Atta akan explain further. Join di punya kelas wajib join. Siapa nak belajar programming dan apa wajib join lah. So kita ada banyak workshop lah. Okey, saya dah 9 kategori tu secara rambang saya dah tunjuk. Tapi nanti malam ni town hall, dia town hall kan. Jadi saya tak akan go through sebab apa kita akan buka banyak workshop dalam bulan Ogos ni. Okey, so schedule dia bulan Ogos kita akan fokus kepada workshop dengan mentoring. Artinya kita akan ada online workshop, mungkin Sabtu Ahad kita akan buka online workshop, beberapa online workshop dan mentoring session dan juga town hall session. Mungkin insyaAllah kita akan try untuk buat setiap minggu ada perjumpaan pada malam Jumaat macam ni. Kan? Hujung minggu untuk sesi soal jawab atau siapa-siapa ada problem. Sebab apa? Kita bukannya serentak. Maksudnya kita bukannya seperti tahun-tahun yang sudah di mana kita ada 2-3 hari saja Robonio. Artinya Sabtu Ahad, Jumaat Sabtu Ahad dan kita ada event. Event kali ini panjang. Jadi kita boleh spend more time untuk develop talent-talent anda ni lah. So tak semestinya orang bilang tak semestinya pada peringkat akhir saja. Kita akan fokus untuk train lebih ramai orang yang nak ikut ni. Kita akan fokus lah. Jadi dari segi pertandingan pula pada September kita akan announce bila pertandingan, artinya final round lah. Final round semua kita akan habiskan dalam bulan September dan sekiranya perlu ke bulan Oktober. Tapi kita ada masa, don't worry. Kita akan masa. Dari segi workshop, bagi mereka yang menerima apa-apa subsidi punya equipment, penerima yang secara percuma ni wajib ikut. Okay, kita akan ambil kehadiran. Kita tak nak bagi free, then you hilang. Okay, kita nak anda dapat equipment, make use of it. Sebab apa? Robonio ni bukan setakat equipment, bukan setakat pertandingan, kita nak technology transfer, discussion, community level. Okay. Workshop juga walaupun mandatory kepada peserta yang menerima equipment ataupun mereka yang join tu, tapi kita mengamalkan dasar terbuka di mana-mana workshop, contohnya anda join RBN IoT, anda nak join RBN Code punya workshop, tak ada masalah. In fact kita mungkin kita akan buka workshop ni walaupun anda tak join Robonio pun, nak belajar pun I think we will try to open it. Okay, sebab message Robonio ialah untuk community, bukan sekadar pertandingan sahaja. Okay, the more the merrier lah, lagi ramai. Jadi contohnya kalau anda nak belajar pasal drone, walaupun anda tak ikut pertandingan drone tu, mungkin insyaAllah kita akan buka workshop drone tu kepada orang. Paling tak pun kita akan stream live ke Facebook ataupun social media kami dan social media kementerian, social media Politeknik KK dan maybe social media di mana-mana lah. Nanti kita akan announce. Sebab apa? Kita nak ilmu Robonio ni yang ilmu daripada pertandingan ni, walaupun di pertandingan, dia juga adalah satu sesi training. So hopefully kita boleh share idea, kita boleh bersama-sama menjayakan dan memajukan semua orang lah yang ikut ni. Alright. Dan juga kita ada satu special workshop. Ini saya galakkan semua join sebab apa? Anda akan menghadapi juri. Mana-mana pertandingan menghadapi juri.
yang dibawakan oleh Sabah Creative Economic and Innovation Center. Mereka akan dapatkan speaker-speaker yang profesional untuk bidang pitching dan how to present your idea. Jadi ini kalau nak ikut di luar berbayar. Jadi kalau ikut Robonio free. Okay, so please join kita punya workshop. Workshop kita akan ada multiple sessions of workshop. Okay, competition pula kita akan jalankan 100% online. Memang kita akan keep our distance. Kita jaga kita tidak akan ada sesi berjumpa ke apakah. Kita akan semua online. Prize giving ceremony, okay? Prize giving ceremony dari segi pemberian hadiah, kita tengok dulu macam mana keadaan COVID. Tetapi insyaAllah kita akan disperse itu prizes lah kepada pemenang-pemenang nanti. Selepas sudah akhir Robonio, semua sudah settle, report semua sudah buat, apa semua, kita akan insyaAllah akan disperse all the hadiah-hadiah kemenangan tu. Dari segi hadiah, saya tak akan announce. Tapi kalau anda pernah ikut Robonio tahun-tahun yang dulu tu, memang fahamlah berapa harga hadiah yang ada. Jadi, saya cuma taruh sana ada $4 sign. $4 sign. Jadi, hadiah lah. Hadiah dia lebih kurang $4 sign lah. Okay, 9 kategori ni, setiap kategori akan ada first prize, first runner up, second runner up. Saya tak akan announce sekarang sebab hadiah bukannya kita punya main tujuan utama kita sajalah. Jadi itu nanti kita akan announce nanti. Tapi yang saya nak announce adalah kita akan ada 9 kategori dan 9 kategori ini ada first prize, first runner up dengan second runner up. Cukup orang cakap cukuplah cukup makan lah orang bilang. Okay. Dan kita akan ada special award, special punya pertandingan bagi beberapa kategori yang boleh dilakukan. Dan kita akan ada RBN IoT, RBN Tracer Pro, RBN Tracer PCB Maker, RBN Code, Social Media Awards lah. Social media ni lebih kepada kita akan minta gambar dan likes terbanyak lah dalam page kami. So promote lah robot anda tu di dalam nanti di page robotnya kita akan upload album semua ni dan ada juga hadiah social media award sebagai sagu hati. Okay, jadi walaupun anda mungkin tak berjaya dapat first prize ke, first runner up ke, second runner up ke, boleh juga try lah, cuba-cuba nasib. Dapatlah social media award. Okay, so ini adalah 2018, kita memang tak akan begini lagi. So, memang tidak akan begini lagi. Sedikit promosi lah. Saya rasa itu sajalah bagi pihak saya, Town Hall. Saya rasa boleh buka. Saya akan pass kepada Cik Nazmi dulu untuk explain sedikit sebanyak tentang drone. Okay, tentang drone. Okay, over to you. Over to you, Nazmi. Alright. Thank you very much, Encik Adam. Assalamualaikum and very good evening, everyone. I hope everyone is doing fine today. Okay, so saya akan, I will be the host lah untuk jaga the drone category for this year. So again, this year kita ada tiga kategori. So first category is Robonio Steam EDU drone. So unfortunately, saya tiada prepare banyak slide hari ini. So I'll maybe just go through very briefly dia punya rules lah. But these rules are subject to change lah. But most importantly kan, let me share my screen. Okay. So dalam Robonio Steam EDU drone punya, sesiapa yang dari sekolah-sekolah, so kamu akan diberikan DJI Tello lah. Ada I think maximum of 20 to 30 units. Nanti saya akan clarify balik. But the most important thing is student akan belajar macam mana untuk control itu drone, macam mana the safety of control itu drone juga lah. Dan mungkin serba sedikit rules yang rules yang di Malaysia punya lah, sebab itu memang penting tu. Right now drone ni dia semakin berleluasa, dia memang open for a lot of people to buy and to use it, tapi ada some rules lah have to be follow lah, kalau tidak nanti very kecoh lah in the airspace nanti lah. Okay, so basically lah kan, untuk Robonio Steam EDU punya drone ini untuk sekolah-sekolah masing kan, mereka akan menjalankan time attack punya style. So very basic punya take off and landing exercise punya.
dan juga ada obstacle avoidance lah. So obstacle avoidance ini exercise di dua-dua ini saya akan sediakan track layout dia dan mungkin sedikit obstacle avoidance yang kamu perlu sediakan. So maybe kamu perlu carikan something to DIY lah. Kalau di rumah ada apa-apa spare item yang kamu tidak guna dan boleh digunakan untuk buat obstacle, lagi bagus lah, jimat. Okay? So untuk Robonio Steam Video drone ini, kita akan gunakan drone blocks. So Dronebox ini adalah satu platform di mana DJI Tello memang sentiasa digunakan untuk mengajar budak-budak macam mana buat programming. Dan programming ini dia ada banyak jenis, dia ada Python, dia ada Node dan selebihnya lah. So kita akan gunakan platform ini untuk mengajar student masing-masing lah. Itu untuk DJI Tello. Okay, so now that we covered Steam Video punya drone, kita akan pergi kepada Robonio drone lah. So Robonio drone ini dia beza sedikit dengan Robonio Steam Video drone. Sebab Robonio drone ini kan kita akan go full on simulation sahaja. Simulation apa yang kita akan guna ialah liftoff. So liftoff ni dia ada satu simulation di mana student boleh belajar macam mana pengendalian drone secara virtual. Tapi ini bukan any common drone yang kita guna ni, bukan macam DJI yang kita nampak tu. Ini adalah racing punya drone. So racing punya drone dia macam F1 ni. Dia ada dia punya teknik-teknik tertentu yang perlu kamu mahir. Tetapi the good thing about using apa-apa simulation yang ada dalam online ni kan, itu muscle memory dia akan transfer kepada physical punya real world juga tu. It's almost it's about 80% to 90% close to realism lah. So you can guarantee that whatever you learn in the simulation, if kamu guna DJI nanti, dia akan jadi lebih senang lah. Okay, so liftoff, saya rasa mungkin kamu boleh nampak di sini. Actually, saya sudah ada dalam simulation saya. So dalam simulation saya ini kan, let me see. Okay, so ini adalah drone dia. Okay, so drone dia dalam pertandingan yang betul punya, actually ini adalah setup dia. Tapi sebab kita guna virtual, jadi banyak cost kita jimat lah. So senang sikit lah. Okay, so basically kan, kalau kamu nampak di screen saya, mungkin dia kasih gelap sudah. Alamak, dia kasih gelap. Okay. Mungkin kamu tidak berapa nampak saya punya controller because itu virtual background kasih kacau. But basically Tak nampak. tak nampak kan? Ya. Let me tutup saya punya video. Saya punya video dulu supaya senang sikit nampak lah. Atau kau letak dekat body kau, dekat baju kau. Yes. Okay. Okay. Yeah. So ini adalah satu remote control lah. So RC controller biasanya dia ada joystick. So joystick dia ada juga USB yang tersedia. So yang untuk sekolah, untuk RBN drone kan, kamu tidak akan terima yang begini punya lah. Kamu akan terima something like a very small PlayStation style punya remote controller. Something of this size lah. Tapi dia punya controller stick memang yang begini punya tajam panjang punya lah. So no worries, dia punya controls dia lebih kurang sahaja tu. Okay. So basically dalam liftoff, saya tunjuk dulu. Hopefully it's smooth enough. See if I can drone this down. Move throttle down and down. Why is it not down? Okay, mungkin saya belum kasih apa lagi. Oh, it is. Okay. Nah, masa mau recalibrate dulu. Okay, so anyways, liftoff ni adalah satu software di mana kita boleh cari di dalam Steam lah. So ini saya sarankan sesiapa yang guna laptop atau desktop lagi senang lah, lagi senang. Okay, so dia ada satu multiplayer. So dalam multiplayer ini kan kita akan sediakan satu lobby di mana semua participants yang join ini simulator ini akan diberikan satu lobby punya nama dan kamu akan login itu lobby itulah. So dia cuma boleh terima 4 to 6 participant at a time. So nanti kita akan sediakan time slot so that the pilots are on standby and if they are called kena masuk lah. Okay. So dalam ini lobby ini, nanti saya akan tetapkan drone apa yang kamu perlu digunakan lah. So bila kamu masuk, memang tidak boleh pilih sudah lah. So memang saya suruh kamu akan pilih. For example, jenis drone ini saja. So apa ni? Tidak boleh pilih.
Still loading. Share. But basically kan, nanti for Robonia drone untuk student punya, untuk the non-pro punya level lah, untuk yang drone punya level, kita akan cuma ambil time attack lah. So time attacks mungkin ada 3 atau 4 track yang berbeza dan kita akan buat accumulation of points lah. Please don't look at this one lah dulu. So maybe I'll just. So basically kita ikut siapa paling laju lah untuk siapkan semua dia punya course itulah, okay? Nah, itu untuk RBN Pro, RBN Drone. Kalau RBN Drone Pro ini special sikit lah untuk sesiapa yang sudah terbang drone sekian lama ataupun mau try, tidak apa, kamu boleh try juga tu. The most important thing is kamu perlukan satu controller, again, plug and play saja dengan itu komputer, mungkin perlu setup untuk satu driver yang untuk tukar sahaja. Dan again, the same thing, kita akan masukkan liftoff juga lah. So basically, RBN Drone dengan RBN Drone Pro is actually using the same simulator. It's just that one category is for beginners, one category is for pro punya level lah. So untuk begitulah. Untuk Drone Pro, apa yang kita akan buat ialah kita akan race dalam 5 different track, okay? Ini 5 different tracks. So each track ada 3 lap. So dalam 3 lap itu kita akan buat point punya collection lah. So siapa yang dapat first placing dia dapat ini point, siapa yang second placing dia dapat point sekian-sekian lah sampai 6 punya place. 4 or 6 punya place lah, depending on macam mana kita adjust nanti lah. It's subject to change, but I think the format will be like that sudahlah, okay? Basically, RBN Drone Pro ni kita akan openkan kepada Sabah, tapi kita boleh openkan juga kepada the Bornean region of the people lah. Bornean and siapa-siapa yang kalau berminat boleh join juga lah. Because ini dia tidak perlukan physical punya drone, so you didn't have to physically be on the spot. As long as kamu ada pada masa itu join itu lobby punya room sahajalah. Okay? So nanti saya akan sediakan satu private room di mana sini saya akan bagikan satu nama dalam grup itu tersebut lah. Okay? So basically ini adalah 3 kategori untuk drone bagi robonya pada tahun tersebut lah. Anyone has any questions? And actually I need to. Okay, belum ada soalan. Alright, so if you have any questions, nanti saya rasa kita akan buat satu group di mana mungkin di sana kamu akan post the further questions di sana, okay? So I guess that's all. Can we use PS4? I believe you can because dalam liftoff ini dia ada cakap dia boleh digunakan dalam Xbox ataupun PS4. Jadi it's a trial and error lah, I can say. It's a trial and error. If the PS punya PSN sana boleh actually join guna PC punya lobby name, that will be great lah. Saya mungkin perlu eksperimen dulu lah dengan saya punya PS, then I'll let you guys know lah. Okay? Stop screen. Stop. Sorry, itu controller memang bertanya-tanya tuh. Okay. Alright, Nazmi. Right, thank you. Okay, so next saya akan bagi dengan Atta dulu sebab dia ada satu kategori. Lepas tu Jul will be apalah. Okay, or on to you Atta on the RBN code. You're muted. Oh yes, I'm muted. Hello everybody. Hello, selamat petang and so on. Sorry, termuted tadi. So I akan share screen yang sama seperti mana di belakang kamera saya as well. So sebentar, sharing. Right, I think semua boleh nampak, sudah boleh nampak screen sudah. Okay, so actually sebenarnya RBN code ni memang is 100% programming sahaja. And the way that dia punya programming works is setiap robot memang sama. Dia punya berat badan semua ni simulasi ya. So arena dia kena simulated.
the robot body kena simulated. So technically semua robot dalam dia punya arena dia memang ada property dan attribute sama, which means berat sama, the weapon pun sama dan sebagainya, sensor pun sama. Walau bagaimanapun, the challenge of RBN code adalah untuk program otak robot tersebut. Seperti mana yang kawan Ilham saya kata tadi, sama ada nak guna if then else kah, nak guna machine learning, apa saja boleh digunakan. What you need to know is any bahasa pengaturcaraan yang dapat bersambung dengan server. So memang kami di pihak KC, kita akan pelbagaikan cara-cara dan anda boleh bersambung dengan server. Sama ada, let's say, memuat naik dia punya open source code pergi GitHub, and then kemudian server kami muat turun code tersebut. Atau let's say, if you nak run a Raspberry Pi yang ada otak tu robot, and then kemudian sambungkan dia kepada server, itu pun boleh. And lastly, just in case ada sebarang masalah, you can also upload JavaScript code terus ke dalam server juga. So let's say ini adalah code yang ringkas, saya masukkan code saja dalam simulator dia, terus connect because ini browser. And once that happens, the punya simulation will run. And once the simulation runs, sekarang dia punya otak di sini. So dalam pertarungan robot ni, obviously permakahan dia is based on berapa banyak kali a robot boleh KO satu robot, semua robot yang lain lah. And sebab since this is a simulasi, then memang senang that we can run 10, 20, 30 robot at once. At the same time juga, kemungkinan besar, because this one the rules kami masih dalam tahap perbincangan juga, that simulasi dia tidak akan dilaksanakan dalam real time. Bermakna satu saat di dunia sebenar is satu saat dalam arena. Actually kami dapat mempercepatkan setiap round, which means satu round yang mungkin in the real world dia tahan 3 minit, boleh habis dalam 30 saat atau 20 saat. This way, kami dapat melaksanakan, let's say, beratus-ratus round pertarungan robot dalam jangka masa satu hari. So in this case, let's say anda sebagai participant dalam competition ni nampak, oh my robot performance macam kurang lah. Actually you can tarik dia punya otak keluar, kemudian upgrade otak tu robot on the spot dalam simulasi dia as time goes by. Then at preset times, mungkin pada penghujung setiap hari, seperti mana yang kawan Adam kata, we will have a cut off di mana kami kira markah. So all of these simulations will be recorded dalam database, and then later kami dapat hasilkan video daripada pertarungan robot juga lah. So in this case, hopefully there's the what. So as you can see, ada scoreboard, berapa banyak minit, berapa banyak saat each time it lasts, and of course semua ni berlaku secara automatic. So just in case, so dia ringkas saja. So what right now I'm going to show is some contoh of the JavaScript. So actually quite simple. Let's say ini saja, one line of code. So this one actually, dia just kasih rotate dia punya robot clockwise. Because as you can see, ada variable dia macam gini, right? Mau desired angle dia, and then tambah 0.05 darjah. So if you are a student yang suka also like trigonometry, mathematics and so on, right? Or you just want to practice, this is a good way of simple things lah, dia punya angle dan sebagainya. And tadi, apabila anda perhatikan robot-robot yang bertarung di sini, di atas arena sekarang, the intelligence dalam robot ni actually is lebih kurang 10 hingga 15 lines of code saja. So here's the example. Ini if then else punya. As you can see, if the closest entity type is a wall, then don't run into the wall. Turn it back towards the center of the arena. So memang ada variable dah lah. And as part of the workshops, we would train also how to program the robots. And then as you can see, if front, ada robot di depan. If the robot is active and dia bukan dari team yang sama, yes, you can actually do robot teams dalam gini. Then dia akan follow the enemy robot, then cuba tembak tu robot lah. And if not, it will try and avoid robots yang sudah KO di atas arena. So as you can see daripada simulasi di sini, robot ni memang ada momentum dan ada physics dia. So even once a robot KO sudah di atas arena,
tetap dia punya the robot body actually becomes obstacles on the robot arena as well. So this is to actually to give a little bit more of challenge to dia punya pertarungan robot jugalah. So semua ni as you can see dia punya dua robot yang tertinggal sekarang, eventually they will see each other and they will track. So in this way, that's why this is kategori baru juga. So kemungkinan, this is one rule we've been discussing lah. Tak tahu whether we will implement it dalam Robonio terlebih dahulu, tapi sekiranya permintaan banyak, mungkin we can implement. Kemungkinan arena ni dia ada cuaca. So in this scenario, cuaca ni akan mengubah attribute robot tersebut. Mungkin robot akan jadi lebih lambat. Mungkin dia punya bullet yang keluar daripada robot lebih cepat, lebih lambat dan sebagainya. Atau semua robot dia punya turning angle lebih cepat atau lebih lambat. So all of this are actually just physical traits yang boleh diubah di dalam arena. Mungkin dia akan berlaku secara rawak because cuaca pun also gila-gila sekarang. So in this scenario, ini bertambah lagi dia punya cabaran dalam pertarungan robot ini. So ini sedikit sebanyaklah. Harap-harap dia tidak begitu kompleks. But just so you know, points dia is memang otak robot boleh diprogram dengan apa saja bahasa pengatucaran. Although in this scenario kami recommend cadangkanlah. Sekiranya anda tahu sedikit Python ataupun sedikit JavaScript, inilah bahasa-bahasa pengatucaran yang paling sesuai untuk kategori ini. And to make it simple, memang kami akan membenarkan, let's say, sekiranya you don't have a Raspberry Pi atau komputer masing-masing, mungkin anda boleh upload muat naik kod tersebut ke dalam GitHub, and then kami akan muat turun kod tersebut secara automatik, tapi you have to provide us your GitHub repository supaya robot tu boleh dimuat naik dalam server untuk tujuan simulasi. Kemudian, simulasi tersebut akan berlangsung sepanjang Robonio, and setiap hari cut off pada masa cut off yang akan kena announce nanti, kami akan ambil pemakan dia. So just untuk makluman semualah. So I think lebih kurang that's about it lah pasal RBN code ni. So sekiranya ada sebarang soalan, boleh tanya juga dalam chat. And then kami akan bikin workshop juga untuk RBN code ni. So the workshop is lebih kepada bahasa pengatucaran dan bagaimana nak program otak robot ini. Sebentar, saya cari the sesi WebEx sekarang mau tengok chat. Oh wait, sini pula. Ada arena untuk test code tak? Yes, kami akan sediakan arena test code. Actually, di arena yang kamu nampak sekarang actually is running on my computer. Tapi sebenarnya arena ni dia run inside browser you. So we just have to upload naik pergi server terlebih dahulu. Mungkin one of Kinabalu Code punya server lah. Then anda boleh practice nanti di atas arena online. Yes, itu dia lah. Terlupa. Wait, I masih tengah cari mana WebEx saya. Because WebEx pandai-pandai hilang bila dia screen sharing. So, tidak nampak chat. Mana chat? Ya. Itu saja ada soalan. Belum ada apa-apa soalan lagi? Tapi don't worry, ya malam ni town hall, jadi feel free to ask, and also nanti kita akan orang bilang ada sesi lain lagi, ada workshop, don't worry. Ini malam pengenalan saja dulu. Ya, ada saya nampak tu soalan. Yes, ada testing. Okay, so just to confirm, pendek kata is memang ada testing. So definitely kami akan buka server sebelum Robonio, di mana anda boleh testing robot anda. Okay, I think that's it. Thank you Atta, thank you very Okay. much, menarik. So ini nampak menarik kan? Tenis dalam 41, dalam 41 orang. So bolehlah balik lepas ni, hopefully menarik lah. Practice. Okey, tanpa buang masa saya akan serahkan kepada Zulkifli untuk explain ada 3 kategori tu, Land Tracer, Tracer Pro dengan PCB Maker. Okey, over to you Jul. Okay. Selamat malam, sorry tiba-tiba komputer hang pula.
Yes. Saya share my slide ya. I share my slide. Hopefully, right. Play. Okay, I share my. Sambil si Jul Bill. Actually, the robot arena di belakang saya sudah 74 round. That's why dia run saja macam gitu. So dia boleh beratus-ratus round dalam satu hari. Actually 1000 lebih. Oh. Back to you, Jul. Alright, okay. Yeah. Thank you, Arthur. Okay, guys. Saya daripada Politeknik Kota Kinabalu, ya Zulkifli Awang Besar. So one of the collaborator untuk Robonio kali ini. Okay, suka saya ingatkan ya, saya suka saya ceritakan bahawa ini adalah tahun ke-7 kalau tak silap saya untuk Robonio yang kita buat. Okey, kali ini kita akan ditaja oleh Kerajaan Negeri Sabah, iaitu di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri Sabah. Okay, bagi kategori yang diuruskan oleh Politeknik dan juga College Community, iaitu kita ada RBN Tracer, yang mana RBN Tracer ini adalah khas untuk sekolah rendah. Ya, khas untuk sekolah rendah. Okey. Dan memandangkan sebab dia is a close untuk sekolah rendah di Sabah sahaja. Okay. Ini adalah untuk promotion untuk pertandingan Petrosains RBTX sebenarnya. Promotion untuk pertandingan RBTX yang akan berlangsung, I think untuk pengantaran video dia pada pertengahan bulan 9, tidak silap saya. Okay. So yang ini kita buat seakan-akan macam pemanas badan. Alright. So it's a RBN Tracer untuk sekolah rendah. Okey, jadi sekolah rendah yang mana di dalam untuk kategori ini macam Encik Edam kata tadi, so kita akan seat 20 sekolah yang terpilih. Okay, kita akan seat untuk 20 sekolah yang terpilih untuk sekolah rendah di Sabah, tetapi walau bagaimanapun walaupun sekolah yang tidak dibagi pun masih boleh ikut. Boleh dengarkan suara saya, Encik Dam? Pecah? Ada putus-putus juga sikit. Putus ah. Sekejap. Oh yes, actually. Wait, sekejap. Okay, saya kena bila temperature komputer jadi tinggi, so dia akan putus-putus sebentar. Okay, dia turun. Alright. Okay, sekejap. Saya share balik. Saya share semula. Okay, I see where's my screen. Okay. Boleh nampak? Boleh nampak ya? Nampak. So, okay, clear Clear balik ya suara? Okay. So far okay. Okay, tadi tiba-tiba dia naik jadi 90% CPU. Oh, laju betul 90%. Okay, never mind. Okay, so ini kita akan seat 20 untuk sekolah. Tetapi actually penyertaan kita open sebanyak mana pun sebab kita akan sediakan hadiah. Ya, macam kata Cik Ed tadi, hadiah kita tak announce dulu hari ni. So apabila official, so dia tidak akan announce. Tapi macam kata Ed tadilah, I think it's the same thing. Ed, I think it's about berapa sign dollar? 4 sign almost. So I can say that things. Untuk pengetahuan semua juga, I think Robonio adalah satu-satunya event yang sudah lama bertapak. Dan tujuan kita adalah bagi untuk expose sebenarnya community di Sabah. Itu tujuan pertama ya. Itu tujuan utama kita. That's why kita cuba mendapatkan selalunya bantuan dan kerjasama daripada kerajaan negeri bagi untuk expose community grassroots dan juga sekolah-sekolah di negeri Sabah towards science, teknologi dan inovasi. Okay.
So yang ini robot RBN Tracer tuan-tuan. So nanti by next week hopefully kita akan keluarkan sudah rules dan juga borang penyertaan. Cuma hari ni saya cuma town hall saja terlebih dahulu. Okey, okey, tracer maksudnya dia ikut line ya. Kita akan ikut garisan. Dia akan ikut garisan hitam dan dia ada task yang akan dilakukan, dan task dia saya boleh bagi hint sama yang ada dengan RBTX Petroscience. Okey, sama dengan RBTX Petroscience. Untuk pengetahuan tuan-tuan, I think siapa yang ikut ni mungkin tahulah. Saya ada salah seorang yang terlibat di dalam Petroscience untuk membangunkan rules Petroscience. So that's why saya kena bawa juga sekali di dalam Robonio ini. Okay. Okay, next slide. Kita ada RBN Tracer Pro. Okay. Tracer Pro tuan-tuan, it's open for all, termasuk Semenanjung. Okay. Termasuk Semenanjung, kita open kepada semua. Alright. It's for community, tetapi kita akan seed juga. Kita akan seed juga robot untuk peserta. Macam mana pun robot peserta cuma untuk negeri Sabah yang kita akan seed. Okay, untuk kita seed untuk negeri Sabah. Okay, so tetapi kita akan open untuk semua, is under community. Okay, so RBN Tracer Pro. Okay, it's a professional yang maksudnya robot tuan-tuan kenalah laju. Okay, then nanti kita akan share lah ya, mungkin di dalam grup kita akan buat grup, so macam mana rupa-rupa robot itu, dan ada rules juga akan saya buat, saya akan bentangkan by next week di dalam website kita. Dan juga suka saya nyatakan the rules hampir sama dengan apa yang ada dekat RBTX Petroscience. Okay, untuk open category track. Okay, robot tracer open. So kita copy benda yang sama. Okay, tujuannya untuk memperbanyakkan penyertaan daripada luar bandar sebenarnya. Itu sebab kita buat di Sabah. Kita nak tarik penyertaan daripada luar bandar di negeri Sabah untuk ikut serta di dalam satu pertandingan yang bertaraf kebangsaan. Okey. Tapi kita open untuk semua, maksudnya sekolah-sekolah daripada Semenanjung, daripada mungkin juga college community, bukan je sekolah, university, is open to all, right? Tetapi robot kena laju, that's why we call it a professional. Okay, so ini bukan robot yang perlahan lah, yang slowly lah ya. So it's a very high speed robot. Okay. Ini yang ketiga yang kata tadi Encik Edham. It's open, cuma kita tak decide lagi. I think saya tak ingat kalau kita dah decide ke Encik Edham whether we will open to all Malaysian or just for the Sabah. Tapi ini khas. This is khas actually only for the college. Okay, it's good for the college. It's IPT, college, vocational school, polytechnic, college community. Okay. Saya tidak sarankan, tapi kalau ada sekolah yang mau ikut, kita akan cuba consider. Kita tengok dulu macam mana, sebab it's a little bit high level. Dan community, kenapa kita tidak open kepada community tuan-tuan, kerana kita akan menggunakan tools daripada AutoCAD, iaitu Eagle. Eagle adalah satu tools yang digunakan untuk mereka bentuk schematic design, okay, untuk schematic litar. Di mana Eagle ini tuan-tuan adalah percuma untuk semua yang bertaraf pelajar. Alright, untuk semua yang bertaraf pelajar. That's why it's open, go for the IPT, college, vocational, polytechnic and college community. It's good for them. Okay. Saya tak buka kepada sekolah sebab ini agak mencabar. Alright. Ini agak mencabar. Dan kita akan seed. Okay, kita akan seed 20 item. Okay, 20 item untuk you membangunkan. Okay. Just for the preliminary dia, untuk membangunkan you punya inovasi. Okay. Yang ini kita akan ada training. Actually semua kita akan ada training, tapi this is a more focus on training. So bagaimana kita nak membangunkan produk menggunakan PCB, dan kita akan go to the production. Okay, sampailah para peserta akan mendapat PCB itu. Okay,
then dia kena assemble PCB itu sehingga dia menjadi bukan PCB kosong ya. What is PCB is printed circuit board ya. That means bukan PCB itu semata-mata PCB tapi dia mesti berfungsi. So mesti sampai dia mesti solder, assemble, testing, okay, with the microcontroller, so on, then it's functional. Then what is the innovation behind that? Itu yang kita nak. Okay, itu yang kita. So kita akan seed kepada peserta 20. That mean apa yang kita seed itu adalah a few untuk test, untuk you familiarization, untuk buat soldering, okay, all the toolkits untuk buat soldering kit. Okay, itu yang kita akan seed dan kita akan buat training. Okay, it's good untuk IPT lah actually sebenarnya, kerana kita nak expose IPT and college menghasilkan inovasi mereka yang boleh dikomersialkan. Okay, kita tidak mahu menghasilkan satu inovasi, you know. If you can see banyak yang buat orang inovasi just jump the wire, you know. You jump wire dekat breadboard, then you call that is innovation. No, that is not innovation. Okay, innovation sesuatu yang you boleh jual. Okay, tak ada orang akan beli the breadboard dengan you punya jumper wire dan you jual. It's not an innovation. That's why kita adakan the PCB maker di dalam Robonyo kali ini. Okay, so any question? I think saya rasa itu dari saya yang saya boleh jelaskan. So hopefully by next week kita akan keluarkan rules dan juga kita akan keluarkan borang penyertaan. Dan for sure kita akan untuk this RBN Tracer Pro is open for all. Okay, saya tahu ada yang daripada Semenanjung juga yang ikut kita punya town hall hari ini. So this is open for all. Okay, tetapi the seeding only for untuk sekolah. Okay, the seeding I just tell you, yang ini seeding adalah kepada sekolah sahaja. Okay, sekolah menengah. So untuk sekolah menengah di Sabah, so you boleh ikut untuk Tracer Pro. Kita tidak ada kategori untuk sekolah menengah sebenarnya untuk Tracer. Kita tidak buat sebab kekangan bajet. Kalau kita buat juga, so kita ada 10 kategori. So terlampau banyak. So we put it in the open category, tapi kita akan seed 10 kit khas untuk sekolah menengah di Sabah yang terpilih. So kita akan ada kriteria dia nanti. So kita akan open untuk registration. Tetapi untuk mana-mana siapa yang nak ikut IPT, college ataupun community, boleh sahaja. Sama ada you boleh buat sendiri ataupun you memang sudah ada ataupun you boleh beli. So it's up to you. Okay? Dan kita akan cuba buat juga hopefully by this month, mungkin satu hari training session to explain how macam mana kita nak buat this Robot Tracer Pro. Okay, this Robot Tracer Pro ni tuan-tuan banyak dipertandingkan di negara-negara luar, di negara-negara Latin, di Europe. So kita cuba ikut apa scenario yang ada di situ. Okay, that's why kita pertandingkan is professional robot tracer. Dan asasnya sebenarnya dia ada daripada pertandingan di Jepun, Japan Robot Tracer. Okay, Japan Robot Tracer. Itu yang kita cuba ikut. Di Jepun dia dah ada satu pertandingan macam begini. Okay, very fast and high speed. Itu yang kita cuba buat. So yang ini memang kita dah buat, I think dah lama, dah 4. I think the first Robonyo lagi is a line following robot yang kita buat sebenarnya. Dah 7 tahun. Okay. So kita cuba kekalkan yang itu. Alright. So saya rasa itu saja dari saya. So saya stop my screen. Maybe any question yang boleh mungkin kita akan cuba jawab. Kalau ada yang akan bertanya, cuba boleh tulis dekat chatting. Alright. Okay, Ed. Ada apa-apa soalan mungkin kepada yang lain? Okay, Ed, I pass to you back. Okay, so saya pun sebenarnya tak ada apa-apa. Ini ada apa-apa soalan? Okay, ada yang PM saya penyertaan adalah free. Okay, Robonyo memang penyertaan free. Katanya tak ada apa-apa yang perlu dibayar lah, sebab semua pun online dan tu. Dan kita juga akan minta size t-shirt. InsyaAllah kita akan ada t-shirt juga. Tapi kita akan try to urus mungkin pengantaran t-shirt tu pakai JNT ke COD lah. Sebab kita based in KK kan. Mana tahu yang
luar bandar tu. Kalau kita uruskan nanti, kita akan uruskan logistik. Dari segi sijil, tahun ni kita mungkin tak akan keluarkan sijil fizikal. Kita akan ready e-certificate lah. Sebab memang bukan banyak masalah untuk unless tuan-tuan nak datang pergi ke KK lah kalau mau ambil sijil. Tapi kita akan berikan e-cert. Setiap tim atau sekolah, setiap tim yang bertanding lah, mana-mana yang kategori yang menggunakan pasukan, sekolah perlu, kalau yang join sekolah tu perlu ada seorang pengiring lah. Dan kita sebenarnya tidak juga ada formal sangat, tapi kita perlukan mungkin guru pengiring satu dan 2 student lah yang akan register sebagai official tim tersebut. Tapi tak semestinya cikgu, ibu bapa pun boleh. Okay, as long as ada dikombinasi lah 1+2 bagi yang sekolah lah yang bawah 18 tahun. Bagi yang open tu tiada masalah. Bagi mereka yang dewasa tu atau tertiary level tu tak ada masalah lah. Anda boleh register. Sama ada nak register anda bawa institusi anda ataupun tim anda sendirilah. Harga microbot nanti Cik Jul semua kita akan pas dalam mana. Bagi mereka yang mungkin tak terpilih untuk dapat seat tu, dapat subsidi, anda boleh obtain atau dapatkan microbot anda sendirilah. Bagi mereka yang ada microbot tu boleh join sajalah, tak ada masalah. Saya tambah lagi, it's not just microbot tuan-tuan. Actually microbot itu adalah dia adalah lahir daripada robotnya. That's why kita promote microbot. Tuan-tuan, saya rasa boleh beli daripada, kalau dari macam-macam yang ada. I think kalau you were familiar with this, dia ada tuah. I think tadi Ed ada bagi apa tu yang warna merah tu, Ed? Yang you begitu, Rero pun ada tuan-tuan. Lego pun you boleh pakai. Tetapi dia you boleh pakai, tapi that's why you kena ikut rules apa yang kita akan buat. By next week kita akan keluarkan. So kalau dia memenuhi ikut rules tu, so boleh pakai mana sahaja. Alright. Okay, di mana kita dapat information? Hopefully by next week, buat masa ni di Facebook kita, Robonio. But hopefully by next week kita akan up kita punya website. Okay, then also dekat media sosial. Alright, so kita ada sedikit lagi yang kita nak finalizekan. Okay, tuan-tuan, sebab hari ini cuma kita nak bagi information town hall, nak bagi tahu you all bahawa kita memang akan buat satu pertandingan a new norm of Robonio. Okay, tidak ada orang kata face to face, kita akan buat secara virtual. So kita minta tuan-tuan hebah-hebahkanlah kepada semua nanti. Alright. Kalau boleh join juga grup WhatsApp tu, sebab itu paling cepat lah kalau nak dapatkan apa-apa maklumat dan sesi bersoal jawab tu nanti. WhatsApp untuk Robonio tu. Okey, kalau kita tunggu kalau ada apa-apa soalan mungkin. Ada daripada vocational di sini, sekolah vocational, I think vocational, so kita vocational school in Sabah lah ya. I think hopefully kita nak vocational school terlibat juga sebenarnya. Okay, alright. Okay, mungkin anything else? This one is also just bagi cikgu-cikgu, pencara-pencara yang ada di sini. In case you're also interested long-term, right, RBN code, ini permulaan dia. Because actually RBN code ni, what rancangan kami, right, is bukan saja just untuk Robonio, tapi selepas Robonio, simulator pun akan dibangunkan dan dikekalkan. Which means that if you want to use it, let's say untuk your own classes, belajar programming and so on, mungkin boleh diguna pakai. So just in case lah. So there's a long range plan also untuk RBN code. Sebab sekarang era pandemic ni pun susah juga. So this is another way supaya let's say even di rumah pun, and tak semestinya internet cepat ke tidak, tapi masih boleh bikin programming classes jugalah kalau diperlukan. So that was just sedikit sebanyak lah yang rancangan long range sikit bagi RBN code. Okay, what is that, Nazmi? Can you share? Live off. Simulator dia. Oh, this is simulator. Ya, semua nampak screen Nazmi. Ada simulator punya share. Macam begitu. Okay, nice one. Of course, lebih licin lah. Sekarang dia lagi sikit. Alright. Okay.
Okay. Okay, kalau How okay, how does the how workshop? Ya, ada Jul? soalan. Okay, kita akan buat semua secara virtual, tidak ada secara face to face. So saya akan cuma siapa yang guna microbot sahaja yang kita akan bagi kita akan bagi based on the microbot punya robot punya training. Okay, kita tak boleh, so tidak ada Lego, saya tidak boleh bagi training for Lego, tidak boleh bagi training for maybe you ada M-bot ya. So yang itu you all kena tahulah ada jenis robot yang ada di pasaran, M-bot pun ada, tetapi kalau you beli M-bot, so you kena customize sendiri macam mana you nak ikut rules. Okay. Keep in your mind, actually this is programming competition. Okay, bukan you boleh beli, tekan on terus main. Bukan macam begitu. It's a programming competition. Keep on your mind, apa sahaja robot. So kalau you kata you tak boleh dapatkan microbot, you boleh dapatkan apa-apa sahaja. So challenge your mind, challenge your skill. Bagaimana dia boleh fulfill the rules, then you boleh ikut the competition. Itu yang kita nak. Okay. Itu sebenarnya. It's easy macam, okay, saya nak beli Lego. Then you just tekan start button, then join the competition. It's not like that. Okay. Robonyo bukan itu tujuan Robonyo. Okay. Robonyo adalah mementingkan berapa kritisnya para peserta untuk ikut pertandingan. Itu yang kita terapkan daripada dulu lagi, daripada 7 tahun lepas. Right. Apa yang kita akan buat the workshop, only one day workshop, just sebenarnya untuk yang ikut 20 pasukan yang kita bagi nanti. Tetapi kalau siapa nak join pun boleh. Okay, just want to see. Alright, bagaimana. Okay, dan microbot itu mungkin lepas ni nanti I can share, tapi di dalam grup Robonyo lah, you nak dapatkan microbot. Cuma kalau ada problem sedikit, ada problem sedikit, stok daripada untuk what is the battery lah. Itu yang saya akan jelaskan kemudian di luar daripada town hall ini. Daripada vendor untuk siapa yang nak beli itu. Ya, kalau Saiful workshop kita akan announce nanti, bukan sekarang, bila dah rules dengan regulation mana-mana yang tu. Memang workshop kita akan open lah, tapi setiap workshop tu ada kekangan dia. Maksud dia macam line tracer tu will be particular untuk microbot lah. Jadi kalau anda tak ada microbot, nak join juga, nak belajar cara buat microbot ke apa kan, tak ada masalah. Kita alu-alukan. Okay, so tak ada masalah. Even yang walaupun anda tak join walaupun tidak join tracer, nak join drone punya workshop, mau belajar pasal drone pun tak ada masalah. Nak belajar coding pun lagi bagus, sebab tujuan kami ni itulah, dia lebih kepada transfer of technology. So bukan setakat tandingan tekan one button and win. Itu bukan Robonyo lah, terus terang cakap. Okay, bukan Robonyo. Robonyo ni mesti artinya ada pendidikan dan pelajaran di sana lah. Okay, dia punya tu. Alright. Okay. Okay, Ada ada lagi? pertanyaan lagi? I think kita stop dulu sampai sini. So hopefully by next week kita akan time by time kita akan bagi tahu kalau kita buat town hall atau perbincangan. So hopefully mungkin we have to create one room lah. Dalam Robonyo tu cukup muat ke? Nanti kita discuss. Untuk mungkin kita akan pecah kepada subkategori dia lah, yang mana kan supaya senang handle kan. Ya. Alright. Tapi untuk main information tu senang di WhatsApp tu lah, sebagai information dissemination sajalah. Tapi bila particular tentang kategori tu, mungkin sama ada pakai kami boleh pakai MetaMask, kami ada ni WhatsApp dan Telegram pun mungkin boleh. Kita tengok kepada AJK yang terlibat dalam. Apa Boleh tu masuk. PAJSK? PA. Okay, this PSJK ni. Okay, mungkin Cikgu Anhafia, kita sudah bincang dengan kementerian. Okay, I know PSJK. About the KPM, mungkin kita tidak boleh, kita tak tahulah kalau kita akan cuba hantar, tapi this is inilah antara yang kami sudah discuss. I know PAJSK ni curriculum, this is a curriculum di bawah KPM.
kita tidak memaksa, tapi kadang kita susah untuk dapat green light daripada KPM. Tapi kementerian akan hantar surat, through JPN. Through akan JPN, maybe by next week lah. By next week. Kalau boleh kalau Puan Ros boleh atur, kami tidak ada masalah. Tetapi yang kita takut, banyaknya halangan-halangan yang itu that's why kita tidak akan mengharapkan approved by KPM, then itu faham ya. Jadi kita akan tetap jalankan juga. So whether sekolah mau ikut atau tidak is terpulang. Sebab apa yang saya katakan di situ, apa yang saya mention, sebab kita tidak ada kerjasama dengan KPM. Itu satunya. Sebab banyak sudah entiti yang kerjasama dengan KPM. Tapi apa yang saya tetapkan, we are looking for the grassroots. We are looking for the grassroots yang betul-betul, bukan nak sijil. Kami nak sijil saja. Oh, no, it's not like that. It's not like that. Alright. Kita nak ada orang kata kemahuan yang betul-betul genuine. Itu yang kita nak. That's why kalau KPM boleh boleh bagi green light apabila Kementerian Inovasi antar permohonan, I think akan lebih benefit kepada sekolah-sekolah. Kita akan cuba by next week, Cikgu Anaf. Kita akan, ada lagi soalan? Cikgu Anaf ya, dia support tu. Thank you very much lah. Hopefully ada support lah sesama-sama kita, community grassroots lah. Lebih pada akar umi lah, itulah Robonio. So ada apa-apa soalan lagi sebelum tu? Cikgu Wafi pun dapat masuk dah. Okey lah, serta Cikgu Wafi. Cikgu Wafi. Ya. Cikgu Wafi macam ada tapau 2 biji ya, microbot baru-baru ni ada. So bolehlah Rero micro. Cuma mungkin ada yang tidak ada dalam grup Robonio. Kalau diorang mau join, so how can they join? Boleh pas invitation tu dalam chat tu. Ya. Saya kasih. Saya ambil link dulu. Saya copy dalam chat ni sekejap. Okey, saya dapat link. Sila join ikut link ni lah. Tapi kalau ada spam, saya akan tukarlah link ni. Don't worry. So, kita gunakan WhatsApp ni. Ini main group lah. Orang cakap main group untuk kita bercerita-cerita dan apa. Tapi bila pertandingan tu nanti kita akan pecahkan lagi kepada sub-sub group dia supaya tak terlampau noisy. So, itu akan terpulang dengan AJK yang itulah. So, kamu ikut sajalah kepada sub AJK tu nanti yang tracer mungkin di grup lain, drone di mana-mana. Tapi kita tidak akan mengekang lah. Cuma kita keep the discussion into sub groups lah. Sebabnya untuk memudahkan semua orang saja. Untuk memudahkan cara untuk discussion dengan cepat. Boleh nampak sudah orang join. Oh, biar okey. Ya, baru nampak. So So I think itu saja dari saya. Mungkin kita tak nak juga berpanjang-panjang sebab mungkin minggu depan kita buat lagi town hall. Ya. Harapan kita juga untuk buat, kalau dapat kita every week, kalau dapatlah insyaAllah kita akan announce town hall di mana kita semua join, then we can open the host panel untuk jawab dan try mentoring sikit lah apa-apa yang berpatutan. So kita harap ada schedule adalah. So sepanjang bulan 8 ni insyaAllah kita akan ada ini town hall di samping dengan workshop yang kami akan keluarkan lah, yang kami akan host nanti. So itu saja yang kita minta dan juga kami akan memantau juga lah kan. Kadang-kadang ada satu orang ni dia akan ikut banyak kategori. Hopefully boleh commit lah, dan tahu tak? Itu kita akan pastikan lah. Iyalah, boleh commit. Sebab walaupun dia sekarang ni senang sikit lah online kan. Jadi dia tidak serentak pada hari yang sama berlangsung. So mungkin ada tu yang boleh join walaupun kita tidak galakkan, tapi kita pun try tidak mau stop lah. So kadang-kadang ada yang memang pro drone, pro juga main tracer, pro juga Rero Micro dan coding. Kita tidak akan stop, tapi hopefully boleh commit. Tapi yang seeding tu kami akan check. Artinya kalau anda sekolah yang dah dapat
Rero Micro mungkin tak akan dapat itulah. Faham tak? Sebab kita tujuan kita adalah memperbagaikan lebih ramai, especially di Sabah ni yang mempunyai kekangan kewangan ke apa, lebih ramai yang boleh join lah. So itu kami akan perhalusi lagi nanti bila apply nanti itu. So dia tidak akan beri sebegitu, mungkin ada interview sikit. Mungkin kami akan call satu-satu mana yang kami rasa layak untuk dapat, kita akan call dulu cikgu ataupun parents ke ataupun budak yang akan terima itulah. Bukan apa, sebab kami pun pemegang amanah lah. Orang bilang macam pegang amanah kepada bajet negeri ni, kita mau rakyat kita dapat betul-betul adil lah orang bilang. Okay. Itu saja. Mungkin untuk untuk terakhir, untuk saya boleh tunjukkan mungkin this is the seeding yang kita bagi untuk Robot Tracer Pro, okay. Yang ini cuma rangka lah dulu. So this untuk robot untuk micro. Okay, ya, ada micro. Bengkel. Micro. Semua ni ada bengkel lah. Kos 9 kategori ni ada bengkel. Okay. Rusdi ya, dia tanya tadi, bengkel memang semua ada bengkel. Dan bengkel semuanya online, dan as saya cakap tadi itu free to join siapa-siapa. Okay. So kalau anda nak join mana-mana bengkel dipersilakan. Tapi syarat dia mana yang dapat seed, mana yang terima tu kita wajibkan dia join lah. Sebab apa? Bukannya kita nak berkira sangat, tapi itulah tujuannya Robon ya. Itu bengkel yang transfer teknologi. Jangan nanti sudah dapat kit PCB maker, buat dia tidak tahu apa-apa. Itu kita tak mau yang macam tu lah. Kita mau yang betul-betul komit. Anda dah dapat, bagi mereka yang dah situ, dah dapat situ, komit. Okay, please komit dengan itu. Sebab apa? Terus terang cakap, Robon ini 100% subsidized daripada kerajaan negeri. Kira taxpayers money, dan kita nak betul-betul gunakannya untuk membangunkan negeri lah. Secara khususnya dan Malaysia lah, secara amnya. Kita nak bangunkan community robotics kita. Kita mau lagi ramai orang pandai, lagi ramai orang expose dengan benda-benda ni. Okay. So feel free juga chat. Okay Rajul, 2 minit lagi pukul 10. So I think kita kita off dulu. Okay, hopefully nanti ada anything announcement kita akan buat dalam grup. Okay, dan juga dekat kita punya media sosial untuk the next town hall dan juga apa-apa plan yang kita akan buat. Alright. Okay, thank you all. Ada soalan lagi? Satu lagi. Ada controller ada yang terpilih kan nanti, Nazmi? Yes, ada yang terpilih. Okay, begini. Yang ada 2 kategori yang kita akan subsidikan. So first kategori ialah Steam. Steam EDU ini adalah untuk budak-budak punya lah. So ini adalah akan guna drone blocks. Kita akan supplykan semua material kepada peserta tersebut. Untuk RBN drone, dia adalah simulator. So kita akan sediakan the controller plus itu software yang kamu akan guna lah. So no worries. Yang pros, so itu DJI Tello yang kita akan sediakan. So ini memang akan seeding kepada, tidak clear? 20, I think. Wah, 20 sekolah kita akan bagi sekolah di Sabah lah ya. Ya. Wah, ada kata. Pinjam meminjam lah, dan boleh bikin drone swarm juga nanti. Yeah, so is it clear my voice now? Kasih naik volume sikit Nazmi, cause macam your volume 60%. Oh God. Now? Okay. So let me repeat again. RBN Steam drone adalah untuk guna DJI Tello yang tadi Encik Am sudah tunjuk itulah. So itu kita memang kita akan seeding, kita akan ajarkan budak-budak macam mana buat programming lah, besertakan some safety procedures lah bila kita operating drone. Sebab drone ni sekarang ni memang banyak orang boleh akses, tetapi di Malaysia ada dia punya dia punya rules tertentu. Di luar negara ada rules dia tertentu lagi. So kita kena follow dorang punya FAA ataupun di Malaysia CAAM, Civil Aviation Authority Malaysia punya rulings. Jangan nanti kita kena saman 500,000 kena saman. So dia lebih kurang drone awareness Nazmi. Satu kali dengan workshop tu ialah drone issues lah. Yes, dengan drone issues lah. Alright. So itu untuk RBN Steam. Kalau untuk RBN drone sahaja punya kategori,
kita akan sediakan controller, tapi ini untuk sesiapa yang very new to drones lah. So kita guna simulator untuk ajar mereka macam mana control itu drone. So kita akan sediakan controller dan kita akan juga sediakan application di mana kami akan sediakan key dan bagi kepada sesiapa yang layaklah untuk install itu software lah. Okay. Dan last sekali, RBN Drone Pro, okay. Pro ini lain sikit. Pro ini saya expect mereka memang sudah ada equipment tersendiri lah. So they are joining itu competition sebagai participant dan mereka mesti ada itu application sudah, mereka mesti ada equipment tersendiri sudah lah. So ini adalah 3 kategori yang dalam itu drone tersebut lah. Okay, Adam? Okey lah, saya rasa dah pukul 10. Sebelum berakhir, ada apa-apa boleh sambung nanti di WhatsApp. Bagi mereka yang belum join, sila join juga. Itu sebagai hebahan, itu grup yang ada. Dan juga follow social media kami, Kinabalu Kodes dan juga Robonio. Kamu boleh search di Facebook. Kita akan, dan juga website kami akan update lah dalam masa terdekat. So, bila akan dibuka hopefully dalam minggu depan, kami boleh iron out all the rules and regulation. InsyaAllah kita akan buka borang permohonan, borang untuk join dalam minggu depan lah. Dan insyaAllah dalam bulan Ogos ni, kita akan buat banyak workshop lah. So memang busy month untuk Kinabalu Kodes juga. Dan busy month untuk semua lah. Hopefully dengan new norm ni, tak adalah kekangan sangat. Cuma kita akan buat workshop dan juga town hall session lah. Online, 100% online. Okay, Jul? Okey, dari saya itu saja. So mungkin kita akan berjumpa minggu depan lagi insya-Allah. Okey, kita akan bagi tarikh dan masanya. So itu saja dari saya hari ini. Terima kasih semua. Alright. Terima kasih. Okay, bye. Okay. Nanti saya akan share this recording lah dalam grup WhatsApp. Okay. Okay, see you. Assalamualaikum warahmatullahi. Stay safe semua. Stay safe. Bye.